สบายดีพี่น้องคนลาวเบิ่งดูนี่น่ะเอคอนไว้เอคอนอันนัดพี่น้องหูบ่กินได้แซ่บเฮาก็มาเก็บนี่บ่ I'm gonna show you the tree look like okay the tree and about the tree you say ก็มีเบิดต้นไม้นี่นะหมากมันตกลงมาไว้หมากมันตกลงมา you say ก็มีเบิดเห็นบ่หมากมันตกลงมามี everywhere pick it up เมื่อปอกแล้วก็กินมีคุณภาพ a lot all over everywhere nobody know about this okay pick it up look at it a lot pick up ประมาณนี้ถ้วยหน่อยนึงเห็นปะ pick up เก็บเอาเห็นปะเมื่อปอกลายผลบอกเก็บมากินเก็บมาปอกกันบ่เป็นคือจังนั้นเฮโซนัทนี่ล่ะมันบอกอันนี้มันแตกได้บ่มันแขวะออกสิปอกให้เบิ่งเลยพี่น้องเด้อได้ปอกให้เบิ่งเป็นสิละอันนี้มันเน่าแล้วนี่นะมันตกมาโดนละมันเน่าละโอเคกินได้แต่หลายเติบแล้วนี่นะ When you see the tree อยากเห็นบ่ต้นมันนะใส่กระบี่บ่ได้นะไผบ่ฮู้ซื่อๆโอเคacorn tea acorn leaf acorn tree Hi guys welcome to my channel I'm gonna show you this this is nut right here they're falling everywhere I don't know a lot of people don't even know it's my mom from France right she pick it up this every year from the bottom of the mountain they call acorn so I'm gonna go ahead this first time for me to do this okay I'm gonna go ahead boil this nut right here see how good it tastes so I'm gonna just share with you guys in a minute okay the water boiling right now I'm gonna go ahead boil this nut สบายดีพี่น้องคนลาวอันนี้มันเป็นหมากอันนั้นขั้นหมากเอคอนมันมีทุกๆบอนมันตกลงมาอยู่เพราะว่าตอนนี้มันเป็นนั่นนะไก่สิหอนยามนามันตกลงมาบ่เคยเก็บมาจากเธอ first time ที่แรกเลยเพราะว่าแม่เขาอยู่ฝรั่งเราเก็บมากินตลอดทุกปีแล้วว่าเก็บมาใส่ฟรีเซอร์ไว้ก็สิลองเบิ่งคันเราเห็น squirrel มันกินหั่นนะแปลว่าทุกสิ่งอย่างโอเคอันนี้พวก squirrel พวก animal เขากินแต่ว่าคนก็กินคือกันแต่ว่าส่วนหลายคนบ่ฮู้มีแต่พวกอยู่ countryside นะอยู่บ้านแถวบ้านนอกนะ Okay guys I'm gonna show you how to boil this okay let's go to put in the water I'm gonna drop to the hot right here all of this let's go all of this just drop to the hot water boiling for 30 minutes or 40 minutes ต้มประมาณ 30-40 นาทีพี่น้องแล้วมาซิมกันเบิ่งมันสิเป็นจังได๋แซ่บบ่คันแม่นกินน่ะนี่เป็นอาหารคันแม่นหมากอันนี้น่ะแซ่บนะฟรีเลยพี่น้องไปเก็บเอาไปเลยเก็บเอามาต้มเลยเป็นที่ว่าคือเฮโซนัทนี่ล่ะโอเค30 นาที50 30 to 40 minutes boiling I'm starting right now okay guys Okay guys, while I'm boiling right now, I'm gonna go ahead and put a little bit salt in there. Okay, ใส่เกลือลงหน่อยนึงบางเทื่อมันก็สินัวตึมกันเนาะพี่น้องเนาะลองเบิ่งโอเคเขาก็บ่เคยกินจักเทื่อเขาเห็นแต่แม่เขาเก็บมากินอยู่เมืองฝรั่งแต่ว่าเฮานั่งเบิ่งเห็นนั่นน่ะ squirrel กินก็เลยคัน squirrel กินได้เฮาก็กินได้เนาะโอเคลองเบิ่ง Okay guys, my acorn cooking for 1 hour. I'm gonna go ahead and clean it up. See how it tastes.มาพอกินน้ำกันมันเป็นจังไดโอเค Okay this is already clean I boiling for 1 hour guys see how the taste let's go taste this see how the taste it tastes good I keep going to get this free nut okay let's go cut see what happened right oh they're looking good this nut guys This is why squirrel eat this. So I'm gonna go ahead open this, take it out. Okay. Just open
it just like that. Oh, okay, I see that. All right, it's how to taste. Pick up this what they call the green one right here outside. Let's taste. Just like a nut, girl. It's so good. Kind of bitter taste a little bit. It's very good. Yep. Okay, that's how I open, guys. This is free food, and you go ahead and get it. Try it. If squirrel can eat, you can eat. I see all American people, they eat this. So I just no wonder why on the floor a lot, falling my head, and then I don't know nothing. It look like a nut, so I just take a look. Squirrel eating. If squirrel can eating, I can eat it too. Okay, that's it. Alright guys, if you like this video, thumbs up, subscribe, so I'll show you more to get free nut. Alright, thank you. See you later. Bye bye.